Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Ouais, j'étais sur l'autobus. Et j'étais en train de parler à mon cher Gab. Il quitte jamais mon esprit, le pauvre Gab. Et j'ai vu la chèvre. C'est un surnom qu'on lui donne. C'est un nom amusant parce qu'on est si dernier avec Maud. Mais Maud, elle est terrible. Elle a toujours les cheveux gras. Elle veut jamais me parler. Elle est si méchante. Et oui, j'étais en train de parler à Antoine. Puis j'ai vu Maud et je lui dis, Antoine, tu devrais aller parler à Maud parce que elle me regarde comme elle est fou. Quand j'ai dit, Antoine, s'il vous plaît, allez parler à Maud. Et Antoine est allé parler à Maud, mais soudainement, de rien, pour aucune raison, Maud a commencé à crier en un clin d'œil. Tout a changé. Le conducteur d'autobus est tellement devenu si peur et si surprise qu'il a frappé un autre auto avec son autobus et tout a changé. Mon pauvre Antoine, il est mort. Oh, pauvre Gab, il est mort maintenant. Come Come on! Brian, I know I messed